Иштта ду тахана. Аллаху акбар. Цундела ка долу хьан вара. Ка, ва хьан дада бохуш, ка муха ца ду? Ницкъ хьалуш бу. Ницкъ хьан бен мила ву? Аллаху. Умар, хьо мел дукха наха поддержка гӀан видео чу кхуьйсуш. Лайкаш, комментарийш, язъеш. Умар-Хьаьжа чу кхуьйсуш ма вац а волуш. Да, цундела меттехь. Хьо а дукха айчи рейс ца гӀоло нах. Ас хьуна дукха олуш дац шуна. Умрате Мацвет боху дукха нах бу хоьттуш. Умар-Хьаьжа Дала мукъ лахь, Дала пурба лахь, 13 видео. Умар-Хьаьжа аьлла цхьа хӀума ца дийцича ца Ӏало, со уллехь со дуьйцуьйтур дац и. 13-го умрате вуьйцуш ву. После 3-го числа 10 ден чохь подряд ясош йолу фуранша ахча хьаоьцур дац боху соьга. Ша мичча вода, гӀала вода, Гуьмсе, Аргоне мичча вода. Ас бан делла, Умар-Хьаьжа. ЧӀогӀа беш бу, чӀогӀа хала болх бу, ницкъ хуьлуш болх бу, лес юхкуш берш цхьа а миска нах бац, делла ду, ахча хьаэцахьара бу, аьллера аса. Хьайна лаахь, ахча хьаоьцу, кхечарна дӀалон и миска нахана. Хала угорит вина ас. Аллаху акбар, Аллаху акбар. ЧӀогӀа, машааллах. Хаза нехан санна хала ма веза. Вон стаг ву-кх. Валлахи, ву.